Sa, abo ke sa, nos tur ke sa. Nos ke sa ta un programa kaminda no solamente nos ta trata problemanan ku ta presentá den nos bida, pero un programa ku ta duna bo solushon pa nos sa konsigui. Nos ke sa ta un programa ku lo trata tópikonan familiar, salú, kultura i polítika. Nos ke sa ta ke ta presentá pa Dòkter Aisha Licenia i John Damberg. Skucha di djaluna pa djaweps di ocho or pa nuebe or di meinta bo programa Nos Ke Sa. Nos ke sa, abo ke sa, nos tur ke sa. Y feliz, feliz mainta. Y bon bini, bon bini tambe den otro interesantísimo programa di Nos Ke Sa. Manera bo sa e programa aki ta pa eduká, pa informá y unifiká un komunidat den un mihó direkshon. Despues ku e programa aki a terminá y no tin tabú den e programa, ku e programa aki ta kubri tur tópiko general y tambe di aktualidat. Y relashoná, relashoná tambe ku un tópiko ku ta hopi tempu ta biba den nos komunidat, ku kada bes ta lanta bin ariba bai abou, bin ariba bai abou, tópiko ta birando diskushon enorme den nos komunidat ta Pago di reparashon di sklabitut. I pa esaki nos tin direktor di e organisashon CBC den persona di señor Amado Royer. Señor Royer, felis felis mainta i danki pa ta huntu ku nos den e programa Nos Kasa. Danki na boso tambe pa boso invitashon i ta un plaser pa mi ta huntu ku boso aki i ku bosan Esnan ku ta skucha boso tur dia, danki pa apseptá mi den boso den nan sala. Danki tambe na bo, señor Royer. Konta nos, konta nos un tiki di e CBC Foundation, e trabou ku boso bin ta hasi, pago di reparashon. Konta e komunidat, ken ta Amado Royer? Bon, Amado Royer ta un, laga nos bisa, un empresario, dus banda dje esei mi tin diferente otro pèchi. E parti aki mi ta preferibel di lag'é afó, pero ya, komo bo a puntra mi ta e mi deber di splika e oyente ken mi ta. Mi ta mi tin algun añanan manera bo sa ta militá komo lider politiko di Partido Adelanto Nashonal, Partido pan, ku metanan ideal pa kambia konstitushon. Ku mester a yega na e mesun kos aki pago di represhon, pero awor ki nos ta direkto riba dje, i tambe mi ke korigí bo mes tambe un pida riba esei, kaminda mi ta bisa pago di reparashon ta un mi ta e pionero ku a lanta esaki i te ainda mi ta kana kuné i ta p'esei mi ta aki, pero mi ta aki komo presidente di CBC Foundation ku ta un fundashon Ku basta aña a bin ta hasi hopi hopi tipi kosnan. Kada un kos ku e hasi ta pa akapará diferente ángulo den formashon di hende den tur sentido. Manera por ehèmpel nos sa ántes CBC Foundation tabata ta organisá e festival di bario tur aña ku ta tuma lugá den kaminda grandi di Brievengat hifó. Nos ta tin e evento pa mucha di. Di Disney, e Disney, Cura Disney, nos ta tin esun tambe di por ehempel tesoronan di antes ku kaminda nos ta ta uni ta ta tin te maka ku e bejaardentehuisnan pa nos no bai muchu splika muchu ke men di kada un dje proyektonan ei i CBC Foundation tambe na hopi okashon ya hopi hende sa tin bia hendenan prominente den nos komunidat. Ta un servisio ku nos ta duna ku ke organisá algu, nos ta pone e fundashon na nan disponibilidat pa nan por hasi uso di dje i hasi nan loke nan ke hasi. Ke men esei ta CBC Foundation, e CBC ta bini su dilanti dor ku ta un kadena di famia di empresa ku ta e consulting bureau, e parti di kontratista ku nos tin, e holding na Merka, anto ta p'esei tin e CBC su dilanti. Pero awe mi t'ei aki pa sèk mi ke sali pidi pueblo di Kòrsou, laga nos ban uni, laga nos ban uni, pago di reparashon ta lòs fei tur kos, pago di reparashon ta na interes di nos tur i pais, i ta na nos pasobra si nos no sali pa nos mes, yu hende ta sali pa nos. Laga nos pone tur diferensia di opinion banda, simplemente komprondé ku pago di reparashon ta un derechi ku bo tin, ku nos tin i pais tin. Anto t'esei mi ta aki p'e pa pidi pueblo di Kòrsou, abo ku ta skucha, yama bo bisiña, famianan, tur hende pidi nan pa bin masal Brionplein pa nos por demostrá ku nos ta deseá di tin nos pago di reparashon, paso ta pa medio di aktividat so bo por promové algu i pone bon konsiente na esnan ku tin ku atendé esaki. Pues esei ta e promé súplika ku mi ta pidi, bini masal, no laga nada stroba bo pa bo bini. Nada, nada. Ke men, naturalmente, si bo ta bai un kaminda si sali algu ku realmente bo no por bini ta okey, pero no laga tin niun eskusa pa bo no yega, pasobra e kos aki, meneer Markay, mi ta bole bisa ta un kos pa nos tur e ta. Awor, si mi, bo puntra mi ki ta pago e reparashon, mi ke sali bisa snegi, e palabra reparashon ta un palabra den diksionario, meneer nos ta bisa, ta nifiká Es ku hasi daño n'e otro ta pag'ele. Bo por pag'ele finansieramente ku otro asistensianan tambe. Esei ta reparashon ho riba su mes, ta un palabra e ta. Bo ta reparashon, e mes ta bisa pero pago di reparashon ta algu, un pago ku nan ta paga den kuadro di sklabitut. Ke men di el a bira sumamente mundial, ta un tema. Mundialmente awoki tur kaminda foral den e paisnan ku tin e derechi den e, por ehèmpel na Merka, si mi por duna un ehèmpel, e hendenan di koló afroamerikano ta tur tur riba esei, nan ta hopi leu kaba, mi a yega splika esei kaba, pero reparashon un ta kos djawo, ta kos di. Hopi añanan kaba promé ku nos mes pensa di ta aki na mundu, hopi pago di reparashon a wòrdu duná na diferente forma. Si mi pone abo un ehèmpel atrobe, tempu di Guera Mundial, Heil Hitler a keda rabiá pasobra e mester a duna pago di reparashon na esnan ku el a hasi daño, terenonan ku el a kapturá, e mester a duna na otronan. Pa mi nabo un ehèmpel, ke men pago di reparashon no ta kos nobo, pero e pago di reparashon ku nos ta papia di dje, e ta sèk dirigí riba e parti di sklabitut. Ami ta yam'é asta kolonialismo, ke men kaminda un pais a kolonisá e otro i bo mes sa kolonialismo ta un policy ekonómiko, e ta eigenlik ku ta bin ku tur su kosnan kuné. Kaminda ta ta kita bo kultura for bo etcetera etcetera. Anto den e kuadro tin e e e pago di reparashon i meneer Makabe bisa ami ta e pionero e persona ku a sali aki na Kòrsou pa e asuntu aki. Mi sa ku tur hende for wòk ta skucha nan ta bisa no e meneer aki ta un politiko e ta pero mi ke splika ku e parti ei mi ke splika bon naturalmente. Den un komunidat tin sektor privá ku ta empresanan, tin terser sektor ku ta fundashonnan i o asosiashonnan i bo tin sektor públiko ku ta gobièrnu kaminda bo ta haña partido polítiko etsetera etsetera. Awor pago reparashon realmente ta e sektor públiko ora yega asina leu tin ku atendé. Ta un kos mas di sektor públiko kaminda Koalishon, oposishon, loke ta biba rondó di gobièrnu i polítika tin ku bai atendé. Pero awor aki ta e komo presidente di CBC Foundation segun nos statutonan loke nos ta para p'e, nos ta e organisashon enkabesá pa mi pa nos Tene esaki den lus, keda kana riba nos pago di reparashon pasobra nos tin derecho riba esaki. I mi ke splika tambe pago di reparashon, ora bo ta paga un hende pago di reparashon den tur sentido i tur manera e mester ta un kos kompleto. Kiko ta pago di reparashon pa Kòrsou? Nada otro, punto, pago di reparashon ta kaminda. Pais Kòrsou su debe nashonal tin ku wòrdu kanselá. Gobièrnu ta haña sèn riba su porsupuesto, surplus, ke men nos tin nos propio sèn e ora ei. Anto esun spesífiko ku ta loke Amado Royer ta bringa p'e, ku ta esei eigenlik ta un tiki e molèster pa esnan ku tin ku paga òf e manera tradishonal kon gobièrnu i polítika ta funshoná, ta ku. Kada siudadano meresidamente ku ta wòrdu kualifiká mester mester haña algu den nan saku i bo tin derecho riba dje. Ke mi laga nos ta klaro den esei pasobra e daño a wòrdu hasi den hende e tempu ei. Si mi naba un ehèmpel atrobe un pago di reparashon ku a yega sosodé ta un tempu ora tempu a bira mas moderno ku hopi hende ta kontra sklavitud a yega asina leu ku e Shownan, esnan ku ta ta doño dje katibunan, nan a wòrdu pagá un pago reparashon, tussen nan a kes pa e katibu bai. Pero e katibu mes, e hende mes ku a wòrdu maltratá a bai sin nada. Ora aki bo ta bin kaba kuné tin muchu kambio, paso si mi bai sin nada mi ta ña mi tòg ta buska un manera pa mi sobreviví, anto esun ku tin tur esei e ta bai dominá bo bèk na moda e papia. Ke men kòrda bon señoresnan. No laga niun hende bisa bo, Ai, e kos ei no, nos ta bai logra. Pasobra ami ta papia kla, ban biba nos fe. Pasobra esun ku tin ku hasi e kos aki, e ta dushi pa ora e mira ku bo ta bo no ta sigur di loke ta pasa òf ku bo ta drumi riba e kos. Manera na mi un ehèmpel awor aki, hopi yu Kòrsou a bai Hulanda no pa e situashon ku tin na Kòrsou, pasobra mi ke bai di e tema nei tampoko, pasobra e ta kana den otro direkshon. Pero ta pa mi na bo ehempel, hopi yu Kòrsou ta na Hulanda awor aki pa un pago di reparashon, pero no den kuadro establituba, den mi reparashon kaminda mamanan ta haña sèn pa yunan den kuanto di kinderbijslag. Ke men hopi di bo sa esei, sa esei, kaminda mamanan ta haña un montante di kasi 30.000 euro, parse ta 10.000 euro pa kada yu den un asuntu di tempu di kinderbijslag, etcetera, etcetera. Bo sa por yama famianan puntra, tambe ta un sorto di reparashon. Ke men reparashon no ta algu nobo, no ta algu straño, no ta algu di nada. Simplemente bo por maginá ku esaki ta esun kaminda lo bo esun ku tu bai paga ta yen poko grandi, anto naturalmente e ta bira un kos difísil. P'esei ami ta pidi bosnan, mi sa ku esei den kada pais ta biba un kultura di e pueblo, mi ta bisa, mi nos ta bisa, hopi bia mi ta bisa nos no tin kultura masha ku ta sera nos wowonan soño, soña i habri nos wowo i mira, soña wowo habrí. A en ta mashá den nos, pero ta yega kaminda ku mi ta pidi esaki pa ban hasié. A dikon mi ta bisa soña? Pasobra hopi bia típiko esnan asina bo ta haña hende ta sali i bisa no, bo no ta logra, e ta bira difísil. Anto esei tambe ta un parti ku mi ta apseptá ku hopi bia ta biba den nos dor di pone e traba pa bo mes en bes di bai pa e loke bo tin ku bai p'e. Einan nos ta ke men di pago di reparashon ku ora bo tin derecho riba dje, ban uni den e parti aki, no wak Amado Royer ku ta e pionero, sino wak e loke e ta lucha p'e i trese pa bo padilanti i bo tin derecho riba dje. I bo tin ku sa tambe ku ya esnan ku tin ku paga a pone senan disponibel, nos tin ku papia bèrdat, nan ta habrí pa paga, pero atrobe esei ta e hanchi ku mi no ke bai drenta ta e partinan polítiko, kaminda hopi bia esun ku ta paga ke hasié na su forma, ku ta hopi bia e kultura di gobièrnu i polítika ku no ta kumini nos, manera por ehèmpel awor aki ya nan a duna un kantidat di sèn, pero kiko tin ku hasi ku e sèn? Kuminsá e paisnan den Antias, nos hunta i tur bai bringa pa wak ken ta saka mas sèn for dje pòt, kiko esei ta? Anto tin hende ku no a bisa kaba ku no, kuminsá e pòt ku tin e mester wòrdu midí na e gravedat di kada pais. E kore bo tin, bon, oke, ai un tiki sèn kaba, ta sierto fundashonnan ku por pidi pa un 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 donashon for di e pòt pa hasi kosnan en kuanto di sklavitut, tula, etsetera. Ta kuantu kos nos hasi kaba, kuantu kos mas tin pa hasi. I si mi por naba un ehèmpel tambe, por ehèmpel for di e pòt ei nan a organisá e festival di un kanto pa tula. Nos tur por kòrda den e temporada di mes ta tin algu ku a bai organisá pa tula tur tènt, tur kos a bula bai. Ami mes no ta hende ku mashá ta para ketu na e típiko nei, pero e di si e forma ku mi a mira e kos nei bula bai kon nos laman den haf a bira, el a laga mi sinti hey ku tin algu einan, sea kere òf no, pasobra no por sigui asin'aki di maltratá un pueblo. Duna e pueblo loke e meresé. Mi sa tambe ku esnan ku ya tin un tempu ta skucha mi riba e parti aki, mi ke bisa tambe, señoresnan, ora bo papia di 100.000 dòler pa kada persona, pa tin hende ta zona hopi. Pero na mi splika esaki, pago di reparashon, si bo kue tur sèn mes ku tin na mundu duna un persona, e no ta pagabel. Pago di reparashon den e kuadro ki e no ta pagabel, pero nos tin ku biba den un realidat si. Nos tin ku biba ku ey nos tin un pago. Anto e mas splika tambe kon bin m'a yega na e idea di 100.000 dòler, dor ku internashonalmente tur kos tin un formula. E formula ku nan a usa pa paga pago di reparashon, nan ta bisa ey tende, si nos paga un hende un pago di reparashon, e hende mester, e sèn mester ta sufisiente pa e hende por kumpra un kas. Paso tur kos riba e mundu aki, si komo ta na bida, mas importante ku tur kos ta un dak riba bo kabes. So outo ta un lugesa i hende i mes ni ta un lugesa mas, e ta un nesesidat. Pero esei ta e forma ku nan a pone pa por midi, hey, kiko nos por bai paga Michi, Meme, ora nos paga nan un pago reparashon. Anto esei ta e formula ku nan a bini kuné, ku ei si nos paga ekis persona pago di reparashon, nos tin ku pag'é un sèn ke por kumpra un kas. Esei ta e forma di midié. P'esei bo ta un hende ta bisa, nan mi konta boso un historia chikí pa boso komprendé. Ta tin un persona ku a yama mi, di ku mi amado Roger, bo ta un gay inteligente, semper mi a vòlg bo, pero mi no ta vòlg bo, pero mi no kontentu ku bo, paso si bo pidi 100.000 dòler pa mi ta un ofensa. Anto el a rabia, zundra, anto e manera aki a referí ku e ke un pago di reparashon, kaminda e ta paga su mes 4000 dòler tur luna, ke mi e ta bai bira laga nos bisa sigur sigur un cuarenta y pico mil algo pa aña, anto den laga nos bisa 25 aña, ke mi e mes e mes ta laga nos bisa sòru pa su penshon etcetera etcetera, en bes di laga nos bisa e ta bisa e no ke un miyon y pico den su man, pero den e forma e kere 4000 dòler ta paga su mes. Awo ora el a papia ku e di ku mi Roy di ku mi bisa homber mi no a bisa nada pasobra praktikamente e ta den su rason por ta e forma ku e ta mira e ta otro meskos ku tu tambe bisa mi no 100.000 dòler no ami ke ta un miyon. Awo e kos ta sona mene absurdo pero en bèrdat mi no por kuestioná nan pasobra pago di reparashon mene mi a kaba bisa bo mi por na bo tur sèn mes na mundu no ta sufisiente pero bo tin ku bin den un mundu di realidat si. Bo manera ta meskos ku un señora tambe yama mi e di ku mi Roger dikon bo ta hasi mene tempu di covid laga nan duna nos un un mene un tarheta di Rode Kruis di kuminda ku 50.000 dòler riba dje anto nos ta bai supermarket ora e kaba. Mi di ku ne señora bo sa e tambe ta un bon idea pero pago di reparashon ta un kos di rèspèt. Bo ta kuenta na bo pa bo mester bo ku sèn pa bo hasi loke bo ke kuné, no mara bo na un supermerkado anto ora e kaba e kaba paso ke tu bai bo ta keda den un forma ta un forma doktatriná kolonial e ta. Bo bo mester bo sèn anto si bo ke bo 50.000 dòler bo ta bai supermarket kuné òf whatever e mester ta liber paso kòrda bon e ta bini kaba for di kolonialismo. Pa mi nan un par di idea ku tende bon na tinu, nan sa ke e posibilidatnan, kada ken ku nan opinion, nan manera di mir'é, pero esaki mi a splik'é pa un hende ku tende 100.000 dòler, pa e no kere ku ta un kos imposibel, pa e no kere ku ta un kos ku no por ta. Pasobra mas si si bo hasi un kalkulashon no, señor Constancia, si bo bisa si bo tin, no aki nan tin 150 pa 170 mil hende, si bo bisa no bo tin yunan di Kòrsou na Hulanda, den eksterior, bo kue 300.000 yu di Kòrsou ku bo tin ku duna 100.000 dòler, kita debe nashonal di gobièrnu, duna gobièrnu laga bisa pasa riba su GT komo surplus pa e por kuminsá start kuné, bo ta bin para den un 34 mil punto dos punto sinku punto ocho milyard. Awor esei den gobièrnu i polítika tur hende sa ku ta ñaña, mene nos ta papia. Ke men di pa nos komprondé ku e kos aki no ta un kos ku hey ta imposibel etcetera etcetera. Saka esei fe den momente. Anto es ku bini serka bo splika bo esei nan bisa ok tene pa bo pero awe no ami ta para kla ami ta para firme pa es pa mi bai pa mi derecho mi tin derecho di kon e final ta no ta nada pasobra e shen mil dòler ta ami a papia di dje pero no sa kiko ta bai bira pero na final di dia tur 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 yu di Kòrsou tin derechi di haña e pago di reparashon i Ojalá esei por pasa pronto, anto pa nos tambe bai den notisia mundial ku Kòrsou a uni, maske ta un bia nos tambe por bai worldwide mene nos ta bisa, den un kos sumamente positivo kaminda nos a risibí nos pago di reparashon, pasobra bo sa kaba si nos risibí esaki ekolomia lo bai ta bon i tur kos lo drecha. I mi ta bisa tambe. Mi sa ku tu hende ta bisa efo, si, pero si bo duna un hende shen mil dòler, en sa kon komportá ku sèn, e ta bai gasta su sèn, etcetera, etcetera. Por ehèmpel, meskos bo ta bisa, si bo bisa un hende ku ta kere fiel ku e, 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 un por ehèmpel, e hulandes ta mas superior ku e yu Kòrsou, bo dun'é shen mil dòler, en ta stòp di pensa asina. Por ehèmpel, tur e kosnan ei ta bèrdat. Pero tur e kosnan ei ta un proseso ku bo tin ku hasi. Awor si bo ke bai eduká un hende, bo edukashon ta sèn. Bo no por hasi nada nada sin sèn. Ke men nos mester kuminsá di tin e sèn, pasobra naturalmente ora bo tin e sèn, bo ta bai atendé ku e otro partinan ku ta un dje partinan hopi importante kaminda e parti sikológiko, E parti di dikon hopi biaha nos aki na Kòrsou tin e sistema di bringa otro sin traha riba nos desaroyo. Tur e kosnan ei ta bèrdat, pero bo mester tin e sèn pa bo por hasi ei. Asta mi a bisa e partinan ei ta kosnan ku esun ku ta duna bo pago di reparashon ora e paga bo finansieramente komo pais mas grandi, e tin e organisashonnan rekonosé pa e típikonan ei ku e su deber ta di sòru pa e organisashonnan ei bini Bou di su kosto i yuda e pueblo ku e parti nan otro mi nan ta bisa guia hende, sa ku hende tin ku atendé ku su sèn pa no gasta sèn i tur e otro kosnan ku bo tin ku en bèrdat tambe ta un un parti importante sigur apesar di haña sèn den nos saku. Pa kuantu tempu bo bin ta hiba e lucha aki, señor Amado? Wak, Nos ta haña nos ta bai den e kaya tòg numa pasobra nos por evitá. Wak, hopi tempu komo polítiko mi a lanta basá riba un ideologia di ban kambia konstitushon, pero ami ta komprondé ke mi tabata ta hasi esei den diestres aña i piko no a logra ke mende pasobra e kambio di konstitushon ta kana paralelo ku e pago di reparashon, pero mi a sali promé riba e kambio di konstitushon pasobra ta esei ta ta e tema e tempu ei. Ku bo mesa ami ta e úniko partido ku a lanta nobo den e era nobo despues di dies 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 i keda te awe den lucha, Partido Adelante Nashonal. Anto paso mi sa ku ora bo bai kambia e konstitushon bo no por laga e pago di reparashon afó, e ta bai. Bo wone pasobra te pago di reparashon ta esun ku ta yuda bo pais pa sali fo'i debe, yuda bo pais wòrdu fortifiká. Ke men e dos kosnan ei ta kana paralelo ku otro. A Pero awor aki dor ku e tema riba su kurpa a lanta kabes último añanan aki, e grupo Pana Afrikano, Pan Afrikano, no pan di partido pan, Pan Afrikano Mundial, ta ta e grupo ku awor ki nan ta kritikando hopi pasobra ta yende ke kue ku e pago di reparashon aki a siña di nan na nan manera meskos ku aki na Kòrsou pueblo tin ku sa ta Amado ta e pionero sèk trai dje kos aki meskos ku e Pan Afrikanonan awor ki ta bringa pasobra nan ta bisa ta nan a starte ta nan a bringa i yega asina leu. A kuminsá te ke kos a bira asina popular ku awor ki mes tambe na Kòrsou a sali komo pionero bringa p'e pa e asuntu di pago di reparashon ku aki. Bo wene dus den e kuadra ei bo por bisa sigur mi tin hopi añ pero ta e último añanan aki el a bin konkretamente dilanti pasobra ta un proseso e ta tratá bo ta kana den e bachi polítiko pasobra bo por evitá esei pasobra mi a bisa Pago di reparashon ta un ta un kos ku sektor privá por atendé, ni terser sektor ku ta fundashon i verenigingnan, pero ta sektor públiko. Loke un manera awor aki terser sektor, manera komo presidente di CBC Foundation ku ta traha riba desaroyonan, bo por yuda promové, p'esei t'esei nos ta bai hasi la Brionplein pa aktivá i promové, pasobra ta por medio di aktividat so. bo por promové. Te esei nos ta bai hasi na Brionplein, bini masal pa den un ambiente sosial, dushi, sin nada negativo, sin nada ambiente alegre, risibí informashon i tambe fortifiká nos kurason i nos lucha komo Kòrsou den union, lòs fei tur tur kos, ta un interes di nos tur pa nos ban demostrá masalmente ku nos aki si na Kòrsou ke nos sèn den nos saku. Ke nos sèn den nos saku. Awor, ora ku nos sigui wak esaki, señor Amado Roy, bo tin mas otro organisashonnan manera señor Basilio i otronan ku tambe ta bringa pa un pago di reparashon un poko mas diferente. Esaki no ta laga nos bisa ta dal den otro ku e obhetivo di pago di reparashon? No, mi ta kere si loke nan ta hasi, nan ta hasi. Ami por papia pa nan organisashon kiko nan ta hasi. I mi no ta, mi no ke bai de parti tampoko. Ami sa ku CBC Foundation ta a sali pa esaki pasobra mi no por bisa mi tin diferente pechi komo e sektor públiko den arena polítiko m'a bin ta papia esaki. Anto naturalmente komo presidente di e organisashon CBC Foundation ku su statutonan ta permití, bo ta laga di hasi algu pa ku esaki. Bo wone? Pero dus kiko nan ta hasi mi no sa y laga nos bisa ami ta kere ku te kainda ku mene mi sa bon bon tambe ku nan no ta den e richting aki mes. Nan te kaminda mi sa nan sa papia di tula, papia di tula, papia di tur e kosnan di tur binti trinta aña pero te ku kaminda ami sa no tin yun organisashon a ku ta CBC Foundation i p'e parti ora bo krusa kaya bai den parti politiko ku ta papiando di paga un reparashon di e forma ku e mester ta konkretamente. Boso a bini traha ku mas organisashon durante di tempunan kaba unda ku mas ku klaro boso di CBC Foundation pa asina pone un trat trak vlak mas grandi i amplio pa e hendenan por komprondé ku tende Banda di tur e lokenan ku otro organisashonnan ta lucha p'e, siklo di informashon, konsientisashon, ku boso tambe tin un derecho espesífiko di pago di reparashon di forma di sèn den bo saku. Manera por ehèmpel na Merka tambe nan ta pagando algun di e desendientenan di sklabitut un par di miles di florin. Anto ku esaki tambe ta parti di e totalidat di reparashon di sklabitut? Sí, naturalmente, no pasobra ta mi mes a den noticia nan a splica pa e hendenan sa pero cu ora bon ta tur hende ta mira noticia tur dia en ta yega tur caminda ta mi mes ta esun atrobe cu a splica como un persona cu mi tin un bon relacion cu Merca pa esnan cu sa mi ta casi biba enanan cu mi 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 ta un di mi nan bisa despues di mi bisa Corsou y hasta Hulanda e ta e di laga nos bisa nan mi yam'e di tres cas. Anto mi ta sigui tur kos enanan. Anto m'a du m'a splika kon na Merka kon leu nan ta. M'a splika e parti kaminda na Los Angeles. Ya nan kier a dun'e na nan 233 mil dòler, pero atrobe nan a ninga pasobra den nan merkado, den kaminda nan ta, e 233 mil dòler no ta sufisiente pa loke m'a bisa e kas ku nan ta papia. Segun nan merkado awor ki ya nan skakel bai na un miyon segun punto dos ku nan ta hopi leu kaba ke HR den parlamento pa ku esei. Anto loke mi ke bisa ta ku mi ta masha kouteloso paso tur loke Amado Royer ke mi ke bringa kon duro e lucha ta pa tene pas, pa no inyecta pueblo cu cosnan negativo. Esey ta mi prome meta. Anto tin bia hopi bia bo ke splica hopi cos, e pueblo ke sa, pero mi ta bisa e ta cumini pa splica paso nada cu ta trece un groin no ta come cu ey. Paso na mi splica bo asina aki y mi no ta un persona, mi no tur hende conoce mi, mi ta down to the earth, mi sa cu ta miho palabra pa splica esey na papiamento. Pero nan ta bisa down to the earth, anto mi nan ta bisa tambe low key. Mi no sa ku bo mes por guia mi den palabra ku mi por bis'é na papiamentu. Anto ta p'esei mi ta bisa, pasobra ora bo papia di CBC Foundation, di tur e añanan ku nos tabata, tur kos ku informashon ta kosta plaka mi amigu. Tur kos tin un hende tin ku paga p'e. Anto ei nos ta. Anto CBC Foundation ta independiente, e plataformanan ku bo ke mene tin di nan awor ki ta papia di laga nos bisa Tula òf nan ke benta seka gobièrnu mes nan ke tuma fe dje pòt di pago di reparashon. pa bai hasi e konei pa bo. Anto amado no ta esei. Ah, amado no ta esei. Bo ta smile pero ta esei nos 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 no ke yega na e tipo di kosnan ei. Bo mane ke mi di ora e finansas ta tur loke ta konta pasobra nada no ta por nada. Anto ta esei nos ta nos ta bin ta hasi i ya mi por bisa Ta p'esei un hende a bisa, Sí, amado, pero ya, ami ku konosé bo djaserka ta kon, ta kon, di kiko ta e drive di bo? Pasobra nos sa ku tur kos ta kosta sèn i pa ami den ami ta krusa kaya atrobe den e arena polítiko bo ta un un dje siudadanonan ku mi sa ku sigur, sigur, sigur bo por reta kalke hende den arena politico cu ta a inverti mas tanto cent den e pais aki pa eventonan social, financieramente y cu plannan skibi riba papel cu hopi bia hopi hende sa cu pa años caba gobierno ta tuma nan, ya mi sa adelanta cu nan no ta bay ehecuta nan, pero ami nan no sa cu mi ta contento cu e wordo asi, pero nunca un organisacion no por haci'e. Manera esun real ku a skibí. Ke men tur eseinan tin ke men di sigur mi ta uni, tur ora mi ta buska union, asta mi ta abrí pasobra e e pas, e trankilidat, esei mi ke. Ke men di tin pa años kaba gobièrnu mes pa e koko sosialnan aki ta delachi nan ta bai di tur e dokumentonan ku mi ta manda pa nan ku nan no ta wòrdu ehekutá anto nan ta kopia fe dje. Forma un form'é den un otro bachi i hasié ke mi ami semper a traha den union i i e parti importante ta finansiá i hinka sèn. Ke men di bo sa esei tambe abo ta un un hóben talentoso i nos Kòrsou ta chikí nos tur sa ken otro ta i bo mes a lanta hóben haña aktividatnan Ku por ta a inspirá bo ku awe bo ta kaminda bo ta ku mi persona bini ta hasi ku mi fuera di mi mes forsa. Pues e lucha aki ku bo a kuminsá kuné hopi tempu pasá, señor Amado, ta riba bo mesun lucha. Bo a kuminsá kuné riba bo mesun lucha, tambe lo bo terminé te ora ku e habitantenan di Kòrsou risibí pago di reparashon konforme standardnan internashonal por lo muy mínimo Pa por cumpra un cas y biba den. Sí, natural, esei ta corecto. Bo aso tur loke mi haci sí, mi ta haci segun ley, segun e cos mester ta haci. Anto ta p'esei atrobe, si nos ke nos ta nos ta cruza caya, pasobra na mi splica bo, mi amigo, pa bo haña pago di reparacion, bo mester haña un gobierno cu ta willing. Anto, jammer cu mi ta bisa bo, Cu esey e ta sinta ni na e organisacion politico, e ta sinta na e persona cu ta willing pa hacié, cu e ta lider na e momento ey pa hacié. Pasobra, por ehempel, semper den tur cos, strategicamente hopi bia e cos aki ta tey semper. Nan nos bay direct na e cos. Pa bo yega na pago di reparashon, bo mester hay un koalishon ku dos tersera parte. Ke men un koalishon ku dos tersera parte. Dieskuater asiento. Laga mi bisa si diesinku asiento, diesinku asiento. La moda bisa, nan ta bisa, do aba konte nèt ku ta dieskuater, pero nan ta menshoné diesinku. Pero ya, einan nos ta. Semper un mas pa fortifiká ta kosnan ku Hulanda ta pone. Anto e ora ei bo ta splika ki bo ke bai hasi. Pero wak, na mi splika esaki aki, bo sa, pasobra hopi bia ora nos bai den e kaya politiko ta loke netamente pa ku e e festivo ku tin aki, mi no kier a drenta dje dje, pero nos no por evitá. Pa bo haña pago di represhon, mi amigu, bo mester tin un koalishon di dieskuater, diesinku asiento, bo tin dos tersera parti den parlamento. Anto mi a bis'é den notisia kaba. Si imaginá bo mi ta den un organisashon polítiko ku mi ta liderá òf mi ta huntu ku nan, nos logra yega bira asina grandi, por ta manera e partido ku último gobièrnunan ku nos tin, No mi bisa así, si no, si ma imagina bo mi ta lider di un di e partido, e partido mas grandi awor aki na Kòrsou. Pasobra mi ke splik'é pa hende komprondé. Anto lo mi a bisa nan, no, en bes di nos uni ku MFK Nashonal, ban pone un partido mas aserka kualkun di nan, òf tur mes, la moda di bisa, aki tin KEM, Trabou pa Kòrsou, pa nos yega na e. 14, 15. Anto e ora ei, nos a saka un karta pa Hulanda, bis'é mi ke un konferensia. Nos bo ta kòrda ronde tafel konferensi, konferensia di mesa rondó, ku e tema ta ta slotverklaring, ku tur nos a kana yega te dies dies etsetera. Pero e ora ei bo ta manda bis'é oke, ban un, bo por laga yam'é ronde tafel konferensi, bo ta mi konferensia di reparashon, herstelkonferensi. Anto e tema spesífiko ta kaminda bo ke bo pago di reparashon. Pero atrobe e tin ku kana paralelo ku e e kambio di konstitushon. So tantu bal bo haña pago reparashon tambe anto bo no tin bo konstitushon bon reglá bo tin problema. Bo wene ke men di te esei ke men awor ki pueblo ta bai skohe pa un un si e ke un pago di reparashon e ta bai skohe pa un un lider. Of kualke un persona, pasobra e persona por laga e ta lider, e ta bai ser mas dificil pa e hasi ku e persona ku ta willing komo politiko pa hasi koi. Bo mane? Dus nan ta bai, por ehempel nan mi bisa esaki, si imagina bo señor Durley lanta un partido mañan, anto Amado Roy a disidi join bo partido. Mi ta lider. Pero nan por pone asina tantu voto riba mi, pasobra nan ta ke mustra atrobe den un akshon ku hey nos a pone hopi voto riba e meneer riba lista di Durley ei, pasobra nos ke paga un reparashon, anto ta p'esei nos ta pone hopi hopi voto riba dje, a kasi un koi loko mi ta bisa awor aki un kos si por tur e dje sinku asiento riba dje pa Durley komprende ku si ora nan yega ni anke Durley ta lider. Doli no tin mag cambia for di e direccion pasobra nos a vota pa e organisacion di Doli p'e cambia pa pa e sòru p'e pago di reparacion. Bo wene? Dus e ta mará na e e liderazgo, e ta mará na e persona politico cu tin cu hacié. Y ya, atrobe mi no ke bay den tipico na e mi amigo, pasobra si bo mira bon, mi por bisa bo flat si p'e pueblo sa. Ku tur sinseridat, e bèrdat ta te den porta shon rei, un mucha ku a lanta den un kas sindikal, ku politika, tur kos rònt di mi, kere mi pa 99%, esun por siento ta dje hòmber riba, e so por hasi milagro, yun politiko no ta bai hasi ko'i babo. Señor Amado Royer, pago di reparashon, kambio di konstitushon, laga nos bisa hipotetikamente pago di reparashon a bini. Hipoteticamente Hulanda bai di acuerdo, shen mil euro pa tur hende, como ta bai coordina e coy? Bon, awor aki bo ta un primicia y bo mereci pasobra bo ta hoben. Wak, ami a bisa, si yega asina leu, esey ta mi opinion, pero esey ta loke ami bisa ta conta. Nos ta bai hacié den dialogo, caminda tur pueblo ta envolvi. Ami, mi idea tabata ta imagina bo tur hende haña 100 mil dòler, mi ta bisa 50 ta cash out, anto 50 ta bira pa e start capital di nos banco di inversion. Anto e banco di inversion ei tu bai sòru pa esei nunca un caba, pasobra ora bo un banco di inversion ta pa bo inverti, pa bo diberti, ke nos tambe ta cuminsa Invertí proyektonan lukrativo den otro paisnan. Meskos ku hende ta bin invertí den nos, nos Banko di Invershon di Pueblo ta kuminsá invertí no na Kòrsou so, rònt mundu. I asta mi a bisa, si mi ta den gobièrnu lo mi pasa un lei kaminda e Banko di Invershon ei ta kompará pareu ku e ministerio konserní kaminda e Manera antes isla ta asina poderoso den e ta ta den kolonial raad ke mi nada ku mi bin tene ta wilnan ku mi ta inventa ta kosnan ku ta tei kaba pero trese den un bachi nobo i moderno anto e banko di invershon di pueblo ei ku ta independiente meskos ku bo ta bisa Federal Reserve na Merka ku gobièrnu pasobra bo ta kere ku Federal Reserve ta un banko sentral di Merka pero ta un private agency si ta pero ku hopi influensia i ku ta relatá ku gobièrnu. Asina nos banko di invershon ta bai bira, anto kaminda nos ta bai sòru p'e por ehèmpel un dje leinan ta tur hende ku bini djafó bin invertí, nos mester tin un kòt den dje. Anto ombra ta nos por bisa wèl bo sa dependé e situashon ku nos ta bisa no laga esun ku bin invertí aki Bai free, sin e kòt. Kiko ta trese ku nan? Mi nan bo hèmpel atrobe, por ehèmpel awor aki nos tur sa ku hotelnan ta bini, haña tax holiday gratis etcetera, despues dies aña kambia nòmber òf bai. Un ta kosnan ku hopi bia nos ta rabia pero ta kosnan di kultura pasobra mi a siña den, mi tin degree den. Bedrijf administratief, ta kosnan ku normal di e kultura empresarial e ta. Ta abo mester ta stabil pasobra mi ta kere ku e tax holiday ta e parti atraktivo si pa hende bin. Awor mi ta kite, mi ta bisa ok, ora bo bin komo hotel mi tin un kòt den dje. Ke mi ora bo hasi ganashi mi tin un punta di ganashi den loke bo ta hasi. Anto si mañan mes bo disidí komo hotel bo ke bai, kual bo no por hasié fásil pasobra mi tambe tin un kòt den dje, pero laga nos bisa dependé pasobra nan tambe lo negoshá pa nan ta mas meerdedeel ta nan ta tin kontrol ku nan ke bai, mi no a sufri asina daño pa ke belasting ku nan no a paga. El a keda atraktivo pa nan bini, anto ora nan ke bai tira e zet ei, ya nos tambe hasi hopi ganashi, anto nos si a paga belasting na nos pais, pasobra ta nos mes ta nos mes, nos ta laga nos mes kai. Bo manera, bo manera ke men tipo ideanan asina, pasobra bini e hotelnan serai, tin kompanianan di Kòrsou ta kome pa laga nos bisa hasi ganashi pasobra nan tin ku bestel produkto pa bini hotel. Pero bo ta imaginá ku un hotel será, e restaurant ku tur kos ku tin den, E plaka ta fo'i ta bai pasobra tur kos ta di nan. Awo ami, mi no era un ami si mi bai un hotel asina mi ta kita di bai afo un restaurant ku bo kasá òf whatever bai kome si bo ta di fakansi. Pero una bes bo paga tur kos inklusive den, e gran mayoria bo no ta bai gasta bo sèn pafó, ta ei den bo ta kome den restaurant, tur kos ta keda pa nan. Ke men di awo si mi tin un kòt. Nos ta haña algu, ke men e ideanan ei nos mester bin kuné i asina ei bo ta sigui sigui krea ganashi pa nos ku e sèn no por bai pèrdí mas. Pero ora mi papia kosnan aki e ta bira fafelu pa e mundu tradishonal, e mesun komersiante ku por ta ta kontentu ku bo ta bai haña sèn, pero nan ta bira e ta bira spantoso pasobra tin hende ta bisa e bo por mata sierto merkadonan etcetera etcetera. Mi a bisa e banko di invershon por ehèmpel. No ta bai hasi fiansa direct paso bo mon ta bai stroba bo banconan comercial. Pero si nos tin e departamento social cu caminda banconan tin cu bai respeta segun ley e banco di inversacion y su carta di di garantia. Ke mehor aki ta bai bira na Corsou cu niun hende, casi niun hende no por keda sin hay un fiansa na banco. Pasobra ora e bin cerca nos banco Di informashon, si nos dun'é un karta, unda ke bai sin yun kuestion, sin hesitate, nan tin ku dun'é. Awor, asina ki mi ta papia fásil, pero laga nos bisa ora e ta den realidat tin prosesonan sí, pero e prosesonan ei ta prosesonan ku ta muchu pa splika awor aki, pero kasi tur hende por haña un fiansa. Ke men, nos tin ku bai haña pago di reparashon, lanta e banko di invershon, anto e banko di invershon ei Ta manera laga bisa nan a lanta tambe loke nan a bisa Holland House na Colombia. Nos mes por hasi con nan. Nos mes por tin nos cosnan asina ei. Asina trabou ta keda support grupo trabou pero mas tanto e banco di inversion ta pa hende pober. Pasobra imagina bo señor Durley ora bo bin den e parti sociale zaken seca nos enanan indirecte antes ta tin sociale zaken pero awor nos ta incorpore den e banco di inversion. Ora bo yega enanan cu tin hendenan Tra sociale werkster of hendenan ku ta kualifiká pa traha ideanan, hendenan simpel, tambe ku nos mes por eduká nan, e ta wak bo situashon. Esei ta su tarea, wak bo situashon kon e ta pa bo wòrdu yudá. Yun hende no por keda sin wòrdu yudá. Imaginá bo a yega, bo ta den nesesidat di fiansa pa kalkun kos, pero ya bo tin yen fiansa otro kaminda. E organisashon ta asina respetá ku e ta wak e koi, hasi un berekening, hinka un kos den otro. E e por yega mas aleu serka nos, un tin ku mas bisa tambe, tin kuenta sanshon, kin ke hende den skuldsanering ku konai. No, mas aleu un inkomstenbeheer. Nos bisa bo, señor Durley, bo sa bo ke un fiansa wak, pero mira bo tin fiansa aki, fiansa aya, fiansa aki. Nos ta pone nan huntu, mi ta kere pa nos ta sigurá ku e kos aki ta bai bon, nos ta hasi bo inkomstenbeheer. Bon manera típiko kosnan asina ta kosnan ku ta sosediendo kaba tur kaminda na Hulanda tur kaminda. Pasobra ku ora bon nos ta ku wak si nos ta biba den un realidat. Bo por haña un hende tambe ta yega serka bo e tin un doló di pobresa ke men pero e no ta pober pasobra su prioridatnan e no ta pone korekto. Anto abo einanan tin traha un plan algu p'e komo servisio pa hink'é Trainen of te loke bo ta hasi pa e kuminsá pone su prioridat manera debe ser. Bo por haña un hende tambe ku tene bon, pero e ta den problema paso el a kai den laga nos bisa kalke adikshon di laga bisa mi ta bisa un kos awor aki kasino. Bo ta komprendé? Pero bo tin un instansia pa yud'é bon ku esei, e ta keda sin wòrdu yudá, pero bo ta bisa, ok, señora bo sa ate koki, sali fei de doló, pero mi tur bai tene bo inkomstenbeheer dor di mira ke si ta. Asina e ta sigui bai, ke mende ta henter un plan pa bo apliká na e e banko di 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 invershon, tur hende ku haña e sèn a mester mester ta un kosnan simpel mi amigu, bo Google account. Meskos ku awe un hende mester tin un email no mi brother, ta kosnan ku bo mester tin pasobra ta kosnan ku ta generá sèn. Pasobra bo ta imaginá bo ku 300.000 hende, 200.000 hende haña 100.000 dòler, ta 200.000 hende tin den e banko di invershon ei. E ora ta nifiká ku ta 200.000 hende tin afiliá pasobra esei ta un forma di apliká na e Google account di e banko ku ya ta sèn kaba pasobra ora e pone su produktonan efo riba social media ke hendenan ta wak hopi fásil bo ta haña miles di view pa wak ku ta generá sèn kaba pa e kòmputa pasobra asina nos por sigui bai e partinan ei ta hopi muchu profundo pa nos bai den awoki pero kere mi Amado Roy tin un plan magnífiko magnífiko pa Kòrsou ku ora momento yega ku nos bai den detayes den dje mi ta kere ku no tin niun duda ku pueblo lo sali i karga esaki paso a yega momento pa nos biba bon paso Kòrsou tin derecho biba bon mi sa ki mi ta papia di dje Kòrsou ta un pais dushi nos ta dushi hende pero nos tur kos meskos ku un hende tin su bon i su malu loke kisas por ta e parti ki nos komo yu Kòrsou tin malu ku nos ta hopi trankil hopi sumiso nos hopi kosnan riba nivel haltu nos ta tuma nan mene ai bo sa etcetera etcetera tin biaha ta pone traba pa pa nos mes pa no bai aplik'é, pero a yega e kaminda awor aki ku esaki ta algu ku forsa di unidat. Ban logo mai tur diferensia di opinion. Pago di renovashon ta lòs for dje kos, ma kaba e bisa esei, ban p'e no wak Amado Royer kuminsá fei djasabra aki riba Brionplein, sali bo kas, anke ta un ratu, demostrá laga ora e koi bai for den mundu, e koi yega Hulanda, esnan enkargá bisa no, bo sa. Nos kurason ta remordé, ban kana pa hende na ki haña nan sèn den nan saku i ku tur e otro kosnan ku ta bin pa mi rekapatu, mi ta bisa bini bèk riba e e e e parti ei ke mi mi opinion ta si kada ken haña nos haña e 100.000 dòler nos ta bas'é riba dje 50 ta cash out 50 bo ta start e Banco di inversion cu ta e banco di pueblo cu aminda kisas nos por bay atende cu asuntonan di dividendo pa yunan cu bin mañan cu no añe pero nan por ehempel e banco di inversion ta sòru pa tur mucha cu yega 18 aña paña un su prome leni pa cumpra un auto awo e nan e cosnan ta bin cu kisas por ta hasta estudio por bira gratis pasobra e e banco di reparacion por dèk pa e mucha, pero eseinan ta partinan verfelu pasobra hopi bia bo ta haña otro organisashonnan ku bo ta bai stroba, pero nos sigur no nos stroba niun otro organisashon su eksistensia, al kontrario nos por wak kon tur ta keda bibu, mene meskos ku mi a bisa ku e banko, nos no lo bai hasi fiansa personal pa nos por stroba nos bankonan komersial. E parti estudio, manera awor aki bo ta haña hopi hende konosé e parti di e kaminda hopi mucha ta haña fiansa aki na Kòrsou pa estudio, pero e ta di len ku Hulanda. Nan ta dependé di un organisashon di Hulanda ku ta e mama. Ora nos ta ei, ta nan mes ta bira e mama. Bon manera ta e organisashon aki ta bira e mama i al kontrario e ora nan ponga e wega ku e organisashon mama tunga ku nan ku otro paisnan asina i nos por bai pa nos trobanan di eksistí etcetera etcetera. Pues, señor Amado Roy, ki dia, ki ora, na unda e evento di pago di reparacion ta tuma lugar? Bon, e evento ta tuma lugar djasabra aki, ku ta 17 di augustus. Nos ta rekordá Tula tambe, sigur sigur ta su dia mester papia di dje, nos ta semper balorá esnan ku a pave the way. Anto e ta kuminsá for di shete or di atardi te ku 12 or di anochi ku ta te ku einan nos tin e pèrmit. Anto ta bai tin relax band, nos a skohe un banda ku por toka pa nos hende grandinan i nos mucha hóbennan. Pasobra e ta un mas un entertainment band, esei nos a palabrá ku nan pasobra nos ke pa hendenan por balia un comeback tambe bou, e mucha por balia su ritmo ku mi nan ei bou. I tin DJ tambe, ta un DJ relatá ku e banda mes. Anto tin Zoyoyo i ta bai tin otro sorpresa mas ku nos ta den pending di artistanan ku loke bin eibou duna nan kontribushon na e pago di reparashon. Paso eigenlijk e kos aki ta un kos ku boso ku ta prensa, media, tur hende mester yuda hals'é. P'esei mi ta keda ripetí e kos aki, no wak e pionero Amado Royen, tin niks ta maka ku Amado Royen ni nada. Den tur kos bo mester tin un hende òf un grupo di hende ku ta lant'é, pero e kos aki ta nos. Ke mi ban demostrá e bia aki union di bèrdat bini for di shetor di atardi djasabra ki dieshete di augustus riba un dia dushi ku nos ta rekordá un hende ku a lucha pa nos tambe bini den union den alegre den kontentu huntu gosa i haña informashon aya awor aki Esnan ku a skucha haña mayoria informashon kaba, pero e bou bo ta hañ'é mas detayá, mas strukturá asuntu di pago di reparashon. Pues, mi ta bole pidi Kòrsou di fondo di mi kurason, boso bini djasabra aki dieshete di ougùstùs, nos ta di aña binti binti kuater, Bini masal, no laga nada stroba bo kualke kestion pa bo no bini, paso un ta pa Amado bo ta bin, no ta pa niun hende bo ta bini, bo ta bini simplemente pa bo mes, pa bo por demostrá, promové ku hey, nos meresé koki, nos tin derecho riba dje, Ta p'esei bo ta bia bou den un ambiente ameno pa esnan ku tin ku mira e mensahe por yega ku hey e pueblo aki ta uní, e pueblo aki ta para riba su pago di reparashon i ya t'esei nos a hasi. Pasobra ku ora bo no, mene mi ta bisa no, e evento ei bou mi ta haña relevante pa bisa esaki pero ta bon, ta un kos ku un organisashon òf un hende ta hasié pa bo. A Pa motivá bo pa bo sali bo kas, pa bo bin den union, pasobra kaminda tur hende uni sigur e e e e bo ta konservá informashon mihó. A hinka su finansas pa bosnan por bini i bounan pa bin skucha i mene nos ta bisa e palabra, e palabra ta simpel promové, pasobra tur loke bo ta hasi ta promové, tene bibu, tene den lus. I semper ora bo ta masal e e mensahe ta yega loud and clear ku hey tene aki e kos aki ta asina e ta i nos esnan ku enkargá òf ora momento yega nos tin ku bai atendele paso na final di dia ta un palabra tin pago di reparashon bo tin derecho riba dje. Señor Armando Royer, nos ta agradeci un danki pa e disponibilidad di por duna comunidad informacion diesshete di augustus awor tambe, e dia cu ta worde celebra e lucha di rebelion di Tula, pues un fecha hopi interesante unda cu por lo minimo ta bay tin dos actividad, pues pueblo di Corsou sali bo cas, no keda bo cas, tuma informacion pasobra bo por debidamente informa y tambe tuma un decision despues di ricibi e informacion aki. Danki na bo, danki pa mi por ta tei, mi ta spera ku e mensahe a yega bon, mi ta spera ku mi a papia mas komprendibel posibel pasobra bo mes sa mi ta ku bisa si ku mi ta un tiki kansá dor di hopi trabounan durante di e tempunan aki pero mi a hasi tòg pa mi por yega akinan, mi ta kere ku e kansansio ta haltu pero mi ta kere tòg ku mi mensahe a yega i mi a papia ku e pueblo por komprondé ekis kosnan, paso sinseramente hopi trabou, ento ya trempan aki nana mene tur dia nos ta lanta trempan si i m'a bini pa kumpli tambe ku e deber di ta akinan basá riba boso invitashon i pa mi ta un plaser sigur sigur pasobra via boso kanal mi tin mi ta duda ku hopi hende ta skuchando i esnan ku skucha awor aki sigur tambe lo pas'é over. Pa e e bisiña e otro hendenan pa nos ban awor si por fin ban uni pa un kousa limpi, un kousa ku ta basá riba un historia asina doloroso ku nos no ta bai para riba e parti doloroso pero awor ku nos ta bai para riba e parti pa ban awor nos hasi nos mes bon pa nos por biba kontentu. Ban kue di e parti doloroso aki pa hasi esnan ku a keda tras aki kontentu pasobra si nos por maginá den nos sistema kristian ku nos ta kere. Kisas ora nos ta kontente esun ku a muri, ku a pasa den lucha, mios ta kere sigur ke tambe ta kontentu, pasobra ta p'esei el a lucha p'e, pa nos ta liber i tur e otro pioneronan ku sigur durante añanan den siglo binti tambe ku a bringa den otro strukturanan kolonial i si nos awe por haña un pago bèk pa esaki pa nos por ta bon. Mi ta kere ta tur hende ta kontentu i esnan ku ta den nan tumba tambe ta kontentu. Esei ami ta kere. Ke me laga nos ban p'e, laga nos ban masal. Djasabra aki i mi ta terminá bisando pueblo, mi stima boso, mi ta hasi tur loke mi ta hasi ku amor i mi ta spera di mira bosan masal djasabra aki riba Brionplein. I dje forma aki, dje forma aki tambe oyente. Nos llega final di otro interesantísimo programa así nos ke sa. Junto con nos tin tambe presidente di CBC Foundation den persona di Amado Royer. Tur cos bon, te próxima ocasión cu Dios su poder.